بسم الله الرحمن الرحيم. Уггар хьалха сайга а хьехам беш, шолгӀа шуьга массаьрга а хьехам барций уггар гӀоле хила долуш долу весеташех весет до аса: أن اتقوا الله, АллахӀ Делах, субхьанаху ва таӀала, кхоьруш хилийла вай дерриге а, вай муьлххачу хьолехь хилчи, вай муьлххачу хенахь хилчи, вай муьлххачу меттехь хилчи, فإن خير الزاد التقوى, уггар адамо шеций эхарт дӀахьур болуш болу кечамах, шеций уггар гӀоле дӀахьур болуш болу кхачанаха, и АллахӀ Делах, субхьанаху ва таӀала, кхерар ду. АллахӀ Дала цараха, Делаха кхоьручараха дойла вай дерриге а. Вайна хӀинца дӀабахана, дӀабели мархий бутт. АлхьамдулиллахӀ, хастам АллахӀан бу, субхьанаху ва таӀала, оцу батте вай даьхна а хилла волу, и бутт а кхаба вайна товфикъ делла а хилла волу. И кхаьбна а ца Ӏаш, оцу АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, оцу мархий батта чохь шен дуьнен чохь долуш долу маьждигаш чохь а шена Ӏибадат дан товфикъ а вайна делла а хилла волу. Ма дохко вер ву-кх. ХӀо дуьнен чохь йоккхуш йолу заман чохь а оцу АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, ша дан дезаш долу декхар кхочуш ца динарг. Ма дохко вер ву иза, шега и дан ца луш йолу хан шена тӀекхаьччу хенахь. ИӀтикафехь Ӏийна болчаьрга ахь хаьттича, шен таро, йиш хиларе терра, хьажий цӀа бахана, Пайхамар маьждиг чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иӀтикафехь Ӏийнарш гина вайна. Кхузахь а вай цӀахь долу маьждигаш чохь а, тӀаьххьарий оцу 10 буьйсанашкахь а, иӀтикафехь а Ӏийна долу бераш гина вайна. Кегийнаш хилийла уьш а, я баккхийнаш хилийла уьш а. Мархий батта чохь а ша Ӏадатехь и мархий бутт тӀебалале еш хилла йолу Ӏамалел а сов Ӏамал еш бусалба нах гина вайна, ламаз дар хилийла иза, Дела хьехавар хилийла иза, Къуръан дешар хилийла иза, я сужудехь алсам Ӏар хилийла иза, я рукуӀехь Ӏар хилийла иза, и санна долу кхидолу дика белхаш, сагӀа далар санна, оцу нахе, и вай багарбинчу болчу нахе ахь хаьттича, муха дара хьал Маккахь, Мединатехь, иӀтикафехь, мархий баттахь, аьлла, оцу нахе хаттар динчу хенахь хьуна хезаш долу жоп хуьлу-кх: «АлхьамдулиллахӀ, Делан дуьхьа ма чӀогӀа дара-кх цигахь, Делан дуьхьа ма хаза дара-кх цигахь, Делан дуьхьа ма са даьӀара-кх сан коьрто, ма са даьӀара-кх сан даго, ма са даьӀира-кх сан дегӀо. АлхьамдулиллахӀ, Дала мукъалахь, юха шара гӀур ма ву со, юха шара йоккхур ма ю аса иштта хан», – бохуш а, хийла жоьпаш луш а, вайна а хезна-кх. ХӀунда хиллера те и санна долу хьал? ХӀунда хиллера те цаьргахь и болх? Дера хилар а, оцу наха шаьш а Дала Шен дуьхьа кхоьллина хилла йолу Ӏалашо юй, и хьалхаяьккхина цара хилар бахьана долуш. Дала дуьнен чу вай кхоьллина ду, хӀунда кхоьллина аьлча, вайна массарна а оша хезна-кх. Оцу АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, Ӏибадат дан кхоьллина ду-кх вай Дала. Шена гӀуллакх дан кхоьллина ду вай. ХӀо дуьненна тӀаьхьа а дойла лелачуьра, и дуьненан барам юха а теттина, и Дела реза волу болх хьалаьцна, Дала оцу Ӏалашонан дуьхьа кхоьллина хилла долу оцу Ӏибадатана вай тӀе а дирзина, оцу кхоьллина волчу Дала и кхоьллина долу халкъ Шена тӀедирзича, и паргӀато оцу халкъана ца хила йиш яц. Цундела хилар вайна оцу мархий батта чохь хуьлуш болу и синтем. Цундела хуьлу вайна, вай хьажий цӀа дахча, дерриге белхаш Ӏадда а дитина, оцу хьаьжжа белхаш кхочушдан гӀерташ, оцу Деле доьхуш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелла хилла йолу и машаӀиршкахула чекхдуьйлуш, оцу хьаьжан арканаш, важибаташ, суннаташ кхочушдеш вай дӀахӀиттичи, и синтем а вайна хаало-кх вайна тӀаккха. Шен дегӀехь гӀийлалла йолуш волу стаг, жима къонахой, кегий нах алсам хуьлу иштта царна юкъахь, шен дегӀ тада гӀоьртича, воьдий аьчкаш ийа волало иза. Оцу аьчкаш ийарций, цхьаьна догӀуш долу шен юуш йолу хӀума даар тадо цо. Ша молуш йолу хӀума тайо цо, кхано результат дӀахьаьжчи, дегӀ таделла карадо цуьнан. Хьажахь, хьанна, хьо ма гӀийла вара, хьо, маша АллахӀ, ма тавелла, олий, вайн бӀаьргана хьагуш дерг и хуьлу. И болх бу хьан дагана хуьлуш берг а, хьан син хуьлуш берг а, и АллахӀ Деле, субхьанаху ва таӀала, хьо вирзича. Къуръан чохь Дала билгалдина: «ألا بذكر الله تطمئن القلوب», аьлла. И Дела хьехаварций бен паргӀат хуьлий те и дегнаш аьлла. Вайна цуьнах хаа деза, и Дела хьехаварций бен, оцу Далла тӀе верзарций бен, оцу Деле ахь тоба дарций бен, вай дегнаша паргӀата цкъа а дойр доций. Вай кхидолу хӀуманций, хӀара дуьне дуьззина дешиций вай дегнаш вай паргӀат даха доьлчий, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хӀара дуьне дуьззина деши хилчий цара хӀара дегнаш вай паргӀат дохур ма дацара. Цхьана шина денахьа, кхаа денахь, баттахь, шарахь самукъадер ду хьан цуьнах. Там хир бу хьуна цуьнах. Хьуна дезарг карадийр ду хьуна цуьнца. Амма бакъду, хьуна и марзделлачул тӀаьхьа, и Дела хьехаварх даьсса хилла долуш долу и хьан дог а юха меца карор ду-кх хьуна. Оцу хьуна карадеана долчу дешино и дузур доцуш. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Ша хьехочарах дойла вай, Шена Ӏибадат дечарах дойла вай, Шен къамел деша а доьшуш, Цо бохург да гӀерташ, уггар хьалха вайна тӀехь и кхочушда гӀерташ, тӀаккха и нахана дӀакхачо гӀертачарах дойла вай. Тахана ахь дича, мискъала зарратал долу хӀума, цхьа сом бен ахь сагӀина лур дацахь а, лаьтта новкъахь охьабоьжна гуш болу жима бен тӀулг бацахь, делахь воьдург таса а велла, охьакхета там болуш, я халла вогӀуш волчу воккхачу стагана новкъарло ян там бу-кх оцу тӀулго, бусалба нахана зе дойтур дац хьуна аса хьоьга-м аьлла, и тӀулг ахь новкъара дӀабаккхар а бен дацахь а, кога гӀур долу кӀохцал, машенан чӀургах гӀур болу хьостам бен ахь дӀабоккхур бацахь а, и санна долу хӀума, мел жима хӀума ахь дичи, тахана хьоьгара къобал хир долуш ду-кх иза. Хьа оьцур ду хьоьгара, дӀа а яздийр ду хьуна, цуьнан дуьхьал АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, иттуза хьан ният цӀена хиларе терра кхин сов, Дала и мела хьуна сов деба йиш йолуш ву иза. Амма дуьнен чохь ахь йоккхуш йолу хан кхача а йина, хӀо дуьнен тӀе мел волу лор ахь гон дӀаваьккхичи, хьо цара ларвийр воцуш, ле цаьрга хьо хьалха ваккхалур воцуш. ХӀо дуьнен тӀе мел йолу охрана ахь хьайна гон дӀаяьккхичи, и малакул мовти хьуна чудогӀучура цаьрга сацалур доцуш. ХӀо дуьнен тӀе мел волу стаг хьуна орца ваьлчи, ши шай хьуна пайда балур боцучу кепара де хьуна тӀедеанчул тӀаьхьа, хьоьгара милъул арди захаба къобалдийр дац. ХӀара лаьтта букъ дуьззина, тӀурненегӀула хьаладуьйлуш, деши, дети охьадоьттичи, оцу дешино, детино а кхана лелачу денахьа пайда бийр болуш бац вайна. Тахана вай цуьнах боккхуш болу пайда ца баьккхинчул тӀаьхьа. Цундела Пайхамар хьадисехь ма-дарра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا تحقرن من المعروف شيئا», аьлла-кх, дикачу балхаха цхьа кӀеззиг долу хӀума, Дела, хӀара ма доккха хӀума дацара, хӀара дича баш пайда хир бац алий, кӀезиг хетий Ӏад ма диталахь боху. Хьайн бусалба вешина велавелла дуьхьал кхетар бен ахь дийр дацахь, хьуна и сагӀа хир ду хьуна. Оццул кӀезиг дерг, цуьл доккханиг хӀетте хьайга далуш далахь. Тахана делахь, кхана лелачу денахьа, хьайн тептар тӀехьа хьуна и карор ду хьуна. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Къуръан аятехь аьлла: «وأنيبوا، وأنيبوا إلى ربكم». Шу дерзийша шайн Деле, шу кхоьллина волчу Деле, субхьанаху ва таӀала, وأسلموا له, оцу Дала деш долчу омран шаьш йийсаре хилий дӀа а лой, шайн догӀмашций, шайн синошций оцу Деле дерза, и Делан авамирш кхочушдарций, من قبل أن يأتيكم, шуна тӀекхачале, шуна тӀедале, العذاب, и Делан Ӏазап, аша цо бохург дан а ца дина, оцу Деле шу дерза а ца дирзина, оцу Делан омраш аша лара а ца дина, тӀаккха шуна и Делан Ӏазап къематдийнахь тӀедеанчу хенахь шу дан хӀума а хир доцуш, и Делан Ӏазап шуна тӀедале, оцу АллахӀ Деле тоба дарций, оцу АллахӀ Деле дерзарций, Цуьнан авамирш кхочушдарций дерза, ثم لا تنصرون, и Делан Ӏазап шуна тӀекхаьччул тӀаьхьа цхьанне дас оцу Делан Ӏазапера шу хьалхадогӀур доцуш долу де шайна тӀекхачале, وأنيبوا, боху вайга Дала, оцу Деле вайга дерза. Бусалба нах вовшех весет деш хила безаш бу, бусалба нах вовшех хьехар деш хила безаш бу. Минбар тӀе хьалаваьлларг вац хьехам бечу хенахь, кхечарел шен та хьалделла волуш, я вукхарел гӀоле ву аьлла хьалаволуш вац иза. Ледарло йолчо хьехар деш дацахьара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа хьехам хьабийр бара аьлла назманчо цхьана Ӏарбичо. Ай, хьайгахь ледарло яра аьлла ца Ӏаш, цхьаьнгара кхиниг долучу хенахь, мегар доцург долучу хенахь, цуьнга олуш хила везаш хьо а ву, цуьнга само яйта езаш хила везаш хьо а ву, хӀунда аьлча вовше вай само йойтуш ца хилахь, вовше вай хӀуманна тидам бойтуш ца хилахь, вай гӀоьнчий хуьлуш ца хилахь, кибирчкех хӀоьттина йолу гӀишло санна, чуччагӀарций чӀагӀлуш ю иза, вай иштта ца хилахь, хер йолу йолуш йолу, къанвеллачу стеган багахь леста а леш лаьтташ йолу цергаш санна вай хуьлу долахь, вайга хӀумма кхалла а лур яц, я цхьанне хӀуманна чам баккхур бац вайга, я пайда балур бац вайга. والحمد لله رب العالمين.